La oveja, ¿cómo dice? No, ba. La oveja, ba. Y la vaca, mu. La vaca, mu. ¿Y el gato? El gato, miau, miau. ¿El perro cómo dice? ¿El perro cómo dice? ¡Au! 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 Dice, ¿no? ¿El gato? Digo, el perro. ¿Dónde está tía Daisy? Tía Daisy. ¿Dónde está Priscila? Pris. Ay, good job. Priscila. Rita. Ay, qué bien. Tía Rita. ¿Dónde está Bienva? Bienva, ¿dónde está? Oh, ¿y dónde está Brian? Ajá, Brian, ¿dónde está Brian? Tío Alberto. ¿Dónde está tío Alberto? Oh, Alberto. Israel. ¿Dónde está Israel? Israel. Violet. ¿Y Roman? ¿Dónde está Roman? Roman. ¿Dónde está Roman? Ah, ¿Y dónde está Kaylin? Kaylin. ¿Dónde Vale. está el bebé Kevin? Bebé Kevin. Kevin. ¿Dónde está Elanet? ¿Dónde está Elanet? ¿Y Gerald? ¿Gerald? ¿Dónde está Gerald? ¿Dónde está Gerald? ¿Dónde está? Gerald. ¿Dónde está tía Natalie? Natalie. ¿Y Lía? ¿Dónde está Lía? Llama a Lía. Llama a Lía. ¿Y Jacob? ¿Dónde está Jacob? No se recuerda de Jacob. Oh, en la fiesta sí se acordaba. Ajá, Jacob. Jacob. No se quería separar de Jacob. Oh, su primo. Sí, ¿dónde está Jacob. Jacob? Y la morena, ¿dónde está la morena? Mi morena. Dime- Iván, Iván, ¿dónde está? miau. ¿Dónde está Mami Titi? ¿Dónde está Mami Titi? Di Mami Titi. Di Mami Titi. Mami Titi. Oh. Di tía Daisy. Daisy. Oh. ¿Dónde está Daddy?